Toni Kikas, üks kõvemaid fänne siin, meeskonna toetajad, et ütle, mis tunne oli täna peal tribüünil istuda, et ikkagi play-offis Balti liigas? Tunnen ülev, et eks ta hakkas siin mingi neljanda veerandi keskel hakkas nagu üles kerima, et enne seda oli selline punkt-punktis mäng, et kõik oli võimalik ja neljanda veerandi keskel siis tuli see tunne, et no, publik läks ka nagu täiesti asjaga kaasa, et oli näha, et see võit on kohe meie. Kuidas see tribüüni pealt saab fännid hindavad uusi mehi? Kuigi siit see ilmis läheb aega veidi seal Euroopa korvpalli reeglite õppimisega või? Ja ma ei näe nagu, et see kõige suurem probleem oleks, et pigem seal teistega kokku mängimine, et selle meeste liikumise joonise tabamine, et seal üllatussöötusi tuli nii siitseile kui ka Pubalole. Meeskonna mäng oli ideaalne, tegelikult oli meeskonna võitja ja eks me publik aitas hirmselt kaasa tegelikult täna. Ja absoluutselt, et mul endalgi kõrvad siritud ole. Super. Olgu! Kohtume juba Rakveres reedel. Aitäh sulle!